Hello guys, good morning jotono. Aswk din pore tini teisa ang oroni parani bazar, Khasia bazar o thangwi tongo. Ang oro de phaimani koibar phaikha sanda o bazar o? Tinbar no wngkha na. Tokhiti bai waini phaijak. Bai waini phaijak hwnkhe tini waisa. Tam tam paina rok phunuknai do, rang le kwrwi phiya. Hwnkhe bui bazar rok se pai tong khna. Tini khe bazar ni dino hwnkha khe waisa baino mo bo khainani, mo bo khainani kam pailaiya. Nogo ma bo kamo thana hwnkhe ba bo kwrwi wngkha kha. Hokhora bike rok rilaikha. Bazar tang vlog khai manglak do. Tang hinkhe bui borok tongnai bwla aro hinkhe lachima sita hai hinkhe o saka se para ni borok. Para o hinkhe ang tini vlog khai tongjakya. Mane bui nukya de ba. Hinkhe tamo jani lachima hai wngkha hinkhe o nukya jaga o hinkhe phone phano wngya. Mangso bai muya chakhwi khai tongo chini nogo, hai phano mus mun phunwi kabui maliya ang. Hor simi se riwi, riwi kai phaisingo. Bazar ni phai khe se ang thik kaiwi chakhwi rok som rok naiya khani kari sinai. Ang bwsani sai kai phaikha, jami bulai bai. Ang gudogwi ton gari hinwi. Bo to saiman galak bwle amo. Ang se aswk chakhwi kaham khe songna rwngya hwnkhe bo borok rwng tong sinani. Som simi kwprap khe chakhwi kwprap khe tonnai bo. Mai mui ma chaya kho. O borok kwrwi hwnkhe chao. Mane phungo hai borok bango do, hwnkhe bui bazar khosok khainai rok hwnkhe tarpore kamo thangbai ba buino dakti dakti phaio hwnkhe. Ang khe sariko bazar wngkhe chajakmani. Tei hwnkhe berai twi rok haino phaimaya diba na. Tamo da ya. Bazar thang phaikhe. Sariko hwnkhe saltwi rwrwk somoyo bazar berai maya diba. Daily hinse bazar wng tongkha wngjago ang khe. Hwnkhe o bazar barni dino hwnkhe ri phalnai rok akon rok dogan kwbangma wngnai jat ta. Haino phuru hwnkhe kisa dogan kisa misa cosmetic dogan rok. Hwnkhe kaisa kusu ri dogan rok omo hai rok. Khali hwnkhe yango lama jotono tor thanai. Chini yango aphuru khe town wng thanai town. Agartala paikha. Omo hwnkhe sabo saiman, norok sabo hwnwi phano chongwi tongo. Ani bwkrangjwk, hai phano nokni ya ta, oko parani bini ta, nok ganani. Asol ani bwsai, bwsaini hwnkhe to mwnai bwrwi kwrwi chwla simi se. Tamo hai khe bwkhani khaya balok kha tini. Je wngkha o tamsing khama. Je masing o bwkhnai wngkha khai phuru simi ang romsi khe kha khajak liya ble. Tini se mo hai khe khajago. Aro koi thamai suka. Dogan aswk kwrwi do guys. Je tongtwi mane kisa misa ta. Agi o hwnkhe lockdown ni swkang hwnkhe thik no bazar choli pho oro. Aitor mari gwnai bwlasa ta tini wngkha na mole. Naithok kha bwle. Ang khe ri gwnai nukha ri gwnai se. O ma the se naithok tongkha. Swkang ri paikhe na tho. Daro aita se. Boro nainani aro da. Oto bosor oisa. Tam nainani kurti. Tam tam ri naigana. Packet o to tongnai ta. Kurti asini oi packet e. Acha. Oh, pathiya da. Medium size ta, bisi bisi. Medium size. Ar medium size le to idi bo, idi ne. Ar nani? Ar asini? Ase. Dekha. Irom size na, irom size. Medium na size. Top rok mana tong tok kwrwi. Ang khana half pant rok se paina muchung tongjak. Guys, bazar thangwi omo twi haikha Maggi kainwi tubukha, yang mimi omo aswk tubusio, hwnkhe tarpore nail polish tubukha, mathiya tubukha, tala kaisa tubukha, wakhum tubukha aswkno, amno phunukjakliya tisa rikha ang, hwnkhe ri khe ma mamliya. Ri painani bagwi naima se oko dam khapiya wngwi ma ma moliya. Ang khe naithokjakma khe naithokjak do. Hwnkhe dam khapiya, dam belai dam sai tongo hwnkhe ang bo ani je mantwi ang gosiwi naikha hwnkhe borok se riliya hwnwi hwnkhe bo ang bo pa pai bo liya phaikha mo simi no pai tusio ta omo pa pailiya ri pailiya. Top kainwi nighty kaisa naimani ta. Tabuk mui ordek mordek khai kwlangmani omno se chakhwi munyakho. Hwnkhe bo jami bwlai rok khagwi akon tonikha bo. Hwnkhe omo tabuk muphun gana tarpore se phungni mai chanani. Lengmani ta sari mai chajiyani bagwi lengmani mai khwimani. Hwnkhe tabuk mui muphun gana. Ordek munkha. Haiphano tei ordek. Tei ordek muna tongkhu ta. Hwnkhe munbai ko mai chabaikhe se tarpore se nok jai khaina nango chwng. Phunuknai nangno. O nok, oro kam kwbangma tongkho, oro o kam kwbangma tongo, bisingo kam kwbangma tongkho, nangno phunuknai. Huwi akanwi lepawi rok akono carpet rok bono tongkho, oro kam tongkho. Kwtal mui songna ang. Ganti o bo, oro o naidi norok tamoni baidi. Omono bo lepana nango, sap khaina nangkho. Omo tangya omo hai wngkha thanda. Eko yango omo tuli rijaya saka watwi phaiwi ni. Amtwi hai wngthaka omo tin hwnkha hwnkhe omo nokni sido hwnkhe oroni tin aste khulugwi aro kwtal bukha hwnkhe omono no oro riwi rikha. Hwnkhe tuli rijaya saka watwi phaiya kwnwi oro ses omo hai wng thangbaikha. Kenjua khi thangbaikha waisa bai no hwnkhe morning tabuk tei waisa thik khaina nango. Kam kwbangma sailab kwrwi. Lete pata wng thangbaikha waisa bai no. Kam kwbangma tongkho omo. Tabuk swkang mai chogwna swkang. Naidi hinyango bo watwi sarmani waisa bai no. Mwtwi hai wng thangbaikha. Omo paikhe se chwng oro phainai. Paijakno already, haiphano oko tin bisingo moila wngwi tongmani no omo hunani, hwnkhe tola kisa lepawi akani carpet bonai khe tarpore phunuknai nangno. Omo yango simani bagwi bising bwsang si thangbaikha. Asta, watwi sarmani. Sari kaham guys. Phungo kam khaimani to nokno phunukjakliya. Hwnkhe tabuk saringni ang tus tukuya kho diboni. Thuwi akonai takhe mai chabai akonai se kisa vlog khaigena hinwi vlog khaimani. Mairok chajakho. O mairok chajakho, tukujakya. Mairok chajakho wng tongo. Chwng omo jaga o nok chwng tal tari yakar sinai tabuk. Mane chwng oko tei kaisa nogo thangsinai. Oro tongliya hwnkhe o nokhla, o nokhla o bo tei tongliya. Ani reels rok tei nukliya o nokhla o. Ah jaga thang hwnkhe ayang thang hwnkhe do. Aro le ani bwkrajwk song tongnai bwla. Hwnkhe nuknai hwnkhe ah jaga aswk nokhla rok okhorwi ang reels khaima glak. Hwnkhe oro le kepha nukya hwnkhe oro khe thaskhe khaimano bindas khe jesphano kanwi. Hwnkhe kunu to hinya hinya phano lachiya de ba. Hwnkhe amtwi bagwi ta. Nini bwkhwnai lok thangkha bwlasa. Tak naisikjago kubuino. Lok thangkha. Ani bwkhwnai khe saini lok purikha. Khisalang bwthai lai thaka bwla, lai nai tokha. Waisa phuru ni photo bwkhanai bumani tabukni bai bo naidi bwswk kaham wngtha, kolokma wngthaka bwle.